Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Uttarakhand te chor manu charjon pra SBI bank laga ATM machine bhangai kena lakhs opor poisa chor kuri kena polai jaise koi ase. Etu ghatna toh hoile Saturday rati te hoise koi ase, aro CCTV footage laga hisab te enika dikhibole pari ase ki chor manu charjon SBI bank laga ATM te ahi kena gas cutter pra ATM machine bhangai kena lakhs opor poisa chor kuri kena gari pra polai jaise koi ase. Police khan pra etia CCTV footage khan sai kena investigation kuri ase koi ase. Hoile bi accused khan pra shawl loi kena shakal bon kuri kena thaka karne pehchan kuribole napari kena ase koina enika khobor pai thaka apni ke janai di ase. Breaking news ahi ase ki jua kali Manipur Noney district te NSCN-IM aro Zeliangrong Naga United Front, ZUF khan laga mojo te larai ulai kena tinta cadres laga mot hoise koi ase. Jani pa hisab te Zeliangrong United Front pra duita cadres laga mot hoise aro NSCN-IM pra ekta morise koise. Enika khobor kuri kena ase ki Sunday phujur 7 baji enika time te Zeliangrong United Front khan pra NSCN-IM khan opor te hamla kurise koi ase. Aro etu pra tai khan mojo te jhagara kuri kena ulaise koi ase. Sources te koi ase ki tai duijon mojo te etia enika jhagara kuri kena ula tu Manipur laga jhamala karne ulai laga nohoi koi ase. Hoile bi tai duijon mojo te enika jhagara kuri kena ula tu hoile October laga moina pra shuru kuri kena ahia laga ase koina etu khobor pai thaka apni ke janai di ase. Myanmar based NSCN-K Ang Mai group khan pra December 15 Friday rati te Mon district laga Yan Yu bosti te ahi kena chokra duijon ke dhuri kena lui jai kena thaka tu Assam Rifle khan pra operation kuri kena kidnap hoi kena thaka chokra duijon ke bachai lobole parise koi ase. Report te enika koi ase ki Assam Rifle aro Nagaland Police khan pra khobor pa logote mili kena rescue operation kuri kena jai thaka time te Wetin koina etu bosti laga ekta jungle te accused cadres khan ke dikhibole parise koise. Tate tai khan mojo te banduk mara mari kuri kena ulaise koi ase. Hoile bi alop thaki kena tu cadres khan etu jaga chari kena polai jaise koi ase. Aro tai khan pra kidnap kuri kena thaka chokra duijon aro tai khan laga banduk aro banduk laga guli khan etu khan sob chari kena polai jaise koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Christmas la season ahi kena thaka te etia sob district te decoration khan kuri kena rakhi kena ase. Hoile bi etia enika khobor pai ase ki Dimapur te decoration kuri kena rakhi kena thaka khan tu hoile manu khan pra chor nohoile tu bhangai dia ase koise. Enika report kuri kena ase ki Dimapur Urban Haat osor te thaka vertical garden te Dimapur Ao Baptist Aroga khan pra Christmas decoration kuri kena complete kura logote manu pra saman chor kuri loi jaise koise. Aro etu nohoi kena kunba jaga te tu hoile decoration kuri kena thaka opor te manu khan pra humai kena decoration khan tu bia kuri di kena ase koise. Team Better Dimapur laga president pra janaise ki alag alag civil society organizations, government departments, business community aro churches khan pra etu sal la Christmas season te Dimapur laga jaga tu ekdom bhal dikhibole dibo karne mili kena decoration khan kuri kena thaka tu kunba misa mishi manu khan pra enika age piche eku bhabna nokuri kena etu decoration khan tu bia kuri di kena ase koi ase. Etu nimite tai khan etu dikhi na tu hoile bishi mon bikhaise koina enika khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Maharashtra te Sunday din ekta solar industry factory te blast hoi kena bitor te kam kuri thaka no jon manu ke morai dise aro tinjon nishina manu ke jokhom kuri dise koi ase. Factory bitor te blast hua laga reason tu etia tak officials khan pra janibole napari kena ase. Hoile bi etu opor te investigation shuru kuri dise koi ase. Etia mot hoi kena thaka te choi jon tu maiki thakise koina etu khobor apni ke janai di ase. Guwahati Don Bosco University te puri thaka ami khan Naga chokra ekjon December 15 laga rati te ekta bike accident te mot hoi kena thaka tu Sunday din tai laga funeral service tu hoile Kohima Serozo jaga te loise koi ase. Chokra la naam tu Kethosituo Cletus Sohu, 19 sal thakise. Etu din laga bike accident hoi kena thaka te late Kethosituo ke milai kena duijon manu morise aro dusra ekjon jokhom hoise aro jokhom hoi kena thaka bi ami khan Naga manu ase koise aro etia tai Guwahati hospital te treatment lua ase koina etu khobor apni ke janai di ase. Chhattisgarh te jua kali Maoist aro Central Reserve Police Force khan la mojo te banduk larai ulai kena CRPF laga sub inspector ke morai dise aro constable ekjon ke jokhom kuri dise koi ase. Report te janaise ki CRPF battalion khan pra phujur 7 baje enika time te operation kuri kena jai thaka samay Maoist group khan pra tai khan opor te hamla kurise koi ase. Etu time te CRPF laga sub inspector ke jaga pra morai dise aro dusra ekjon ke bishi bia pra jokhom kuri dise koina etu khobor bi apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakise aro video khushi paise koile tu like aro share kuri dibi na etu bi apni ke janai di ase. Thank you.